Tu equipo necesita reparación. Realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio, sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Bienvenidos a este tutorial donde aprenderemos a cambiar el gatillo de la aspiradora Dyson V14. Este proceso puede parecer complicado, pero con las herramientas adecuadas y un poco de paciencia lo haremos juntos. Herramientas necesarias. 1. Destornillador Phillips de tamaño pequeño. 2. Pinzas de precisión. 3. Un paño suave para la limpieza. 4. Un recipiente para tornillos. Paso 1. Preparación. Antes de comenzar, asegúrate de que la aspiradora esté desconectada y sin batería. Esto es crucial para evitar cualquier accidente. Si no te sientes seguro realizando este cambio, recuerda que ofrecemos diagnóstico profesional sin compromiso. Paso 2. Desmontaje del cuerpo. Utiliza el destornillador Phillips para quitar los tornillos que sujetan la parte superior del cuerpo de la aspiradora. Hay 4 tornillos en total, así que asegúrate de guardarlos en el recipiente para no perderlos. Aplica una fuerza moderada al destornillador, evitando dañar la cabeza de los tornillos. Paso 3. Acceso al gatillo. Una vez que hayas retirado los tornillos, levanta con cuidado la tapa superior. Aquí es donde se encuentra el gatillo. Observa cómo está conectado. Hay un pequeño clip que lo sujeta. Con las pinzas de precisión, presiona suavemente el clip y retira el gatillo viejo. Paso 4. Limpieza interna. Antes de instalar el nuevo gatillo, es un buen momento para limpiar el interior de la aspiradora. Usa el paño suave para eliminar el polvo y la suciedad acumulada. Esto no solo mejora el rendimiento, sino que también previene problemas futuros. Paso 5. Instalación del nuevo gatillo. Toma el nuevo gatillo y colócalo en su lugar. Asegúrate de que encaje correctamente en el clip. Presiona suavemente hasta que escuches un clic, lo que indica que está bien asegurado. Paso 6. Reensamblaje. Coloca nuevamente la tapa superior y atornilla los tornillos que retiraste anteriormente. Asegúrate de apretarlos firmemente pero sin excederte para evitar dañar la carcasa. Paso 7. Prueba de funcionamiento. Una vez que todo esté ensamblado, coloca la batería y enciende la aspiradora. Prueba el nuevo gatillo para asegurarte de que funcione correctamente. Si notas algún problema, no dudes en contactarnos. Ofrecemos recogida y entrega en tu domicilio, así que no tendrás que preocuparte por desplazamientos. Consejos de experto. Siempre revisa el manual de usuario para asegurarte de que estás siguiendo los pasos correctos. Mantén tu Dyson V14 limpio y libre de obstrucciones para prolongar su vida útil. Si en algún momento sientes que el proceso es demasiado complicado, recuerda que ofrecemos presupuesto antes de reparar, así que no dudes en consultarnos. Con estos pasos, deberías poder cambiar el gatillo de tu Dyson V14 sin problemas. Recuerda que el mantenimiento regular es clave para el buen funcionamiento de tu aspiradora. Buena suerte. Tu equipo necesita reparación. Realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio, sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional en la descripción.